Hello everyone. Kadokave aphanta kardom de ho. Pini ne labangso video along four WhatsApp setting nangvanpi. Kenangsot a-setting. Kachini atum ta do lapen kachinine atum ta do, lasi ne labangso a-video bonai pon. Kachinine atum pusitame pachini nang pusi mathasi ne labangso video abang bonai pon iklo. To tangte video abang le pangcheng iklo nang. Kechengsi ke three dot along ber iknoi. Setting pu dei, setting along dam iknon. Ladak te privacy pu setting dei, la tola ason hadak le ber iknon. Anpar ke last seen and online pu dei, first setting lo lahelo. Kechengsi setting lo hadak ber iknon. Anpar ke nobody pu option dei. La sarita option do mati, last option nang le ber iknon, nobody pu along ber iknon te nangli baji an lo online do, la-an an apor online do pu nangli profile along abang jok le check dam seta check langklelo. First setting ke anvetlo, lasi second setting along le damthe iklo nang. Back iklo nang, ladak pen abang ke. Second setting abang ke profile. Profile ahin si nangpaklang pon ikpo. Profile photo pu along ber iknon. Ladak abang ke nangli kopima choice ji. Everyone mate nangli profile ke bang jok ta theklongpo. Lapen my contact pu abang ke nangli phone along matma number lo do, nangli matma number lo ke-save, halatum an chori theklong ke. Ke-save se number abang theklongle, nangli save se number abang ke. Nobody, lake jok ta theklonglo, nangli profile bi kos ta bang jok ta theklonglo. My contact except pu abang ke mat mat aphan ma nangli profile patheklongji, dak ke choice ik melo, nangli correction pinoi, tick-sin pinoi, anvetlo. Hala tick-sin kipi an atum ma theklonglelo nangli profile ke. Aber si correction dei, anvetlo. Second setting abang ke. About, about. About along ke unimportant avedet do, dak about along ke amen hui hai si do chaji ke, lasi ladak ke unimportant avedet, lasi status 4 number setting along le dam iklo nang. Status pu along ber iknon. My contact first option abang si bi, ine ke bi vel ni. Jongsi thang problem ave pute. Lake jok ta theklonglo first number option abang ke my contact pu along abang ke. 3 number option abang ke only share with. Lake kam avelo, nangli mat aphan si share lo. Halatum an chot theklong ke, lasi lake kam avelo, unimportant avelo. Non nelitum aphan kenangji abang ke 2 number, my contact except, labang si nangji. Ladak abang ke nangli mat mat aphan lo tick kisin kipi, halatum an ke theklonglelo. La tick-sin kipi atum an ke theklonglelo nangli status ke. Tick-sin pidet ta aber si correction dei hadak ber iknoi, anvetlo. Labangso setting abang ta. Pini a-video abang ke la anvetlo. Neli ke lason a-video si upload lo labangso channel along ke. Lasi kadokave neli channel along video lang atum an sitame like tha lapen nang share pi tha. Lapen akimi atum pusitame nang subscribe pidun tha, nang support dun tha. Subscribe ke phong ateng ma doverlo, support abang ta avedet ma, bang ta nang support dundedet man he. Lasi bang jok sitame jirpi jirpo atum an tame nang support dun tha.